Ne pomože! Kočnice su otkazale! Spreman, crni mačku? Uvijek sam spreman, ljubka damo. Kome trebaju kočnice kad imaju nas? Nego, Bubamaru, što kažeš da se večeras nađemo na večeri, na krovu? Na večeri? Kao super junaci? Pa, da, tako je. Zajedno smo samo kad spašavamo Pariz. Mislim, zar ne bi voljela da se malo bolje upoznamo? Ja, tako si pažljiv, ali ne mogu, moram ići. Nešto sam već isplanirala s prijateljima. Hvala ti, Bubamaru. Pa ako završiš ranije, pridruži mi se. Vidit ćemo. Čekat ću te, ljubka damo. Bilo je ukusno, dušo. I za desert... Ha? Tada! Wow! Ne, hvala, tata. Ali, zar ti ovo nije omiljeni? Je, tata. Ali, rekla sam ti da izlazim s prijateljima. Idemo na sladoled kod Andreja. O, sladoled zaljubljenih. To je mjesto gdje me tvoj otac Zaprosio. sakrio je prsten u kugli sladoleda od I vanilije. skoro si ga progutala. Kažu da parovi koji jedu sladoled kod Andreja ostaju zaljubljeni zauvijek. Usput, Marinet, s kime to ideš na sladoled? Pa idem, ne želim kasniti, bok. O. Nema potrebe da čekaš oca, Adriane. Večerat će u uredu. Zašto ja uvijek moram biti ovdje kad on nikad ne dolazi, Natali? Ne zaboravi vježbati klavir prije spavanja. Mogao si barem uzeti komadić kamambera s tanjura. Napuni se, Pleg. Adrian možda ne može izaći iz kuće, ali crni mačak može. Žuriš kako bi dobio nogu. Nije rekla da neće doći. Ali nije rekla ni da će doći. Pleg, šape van! Zar ne mogu niti minutu probaviti hranu? Hej, Ajla. Hej, Marinet. A gdje je Adrian? Ne uzrujavaj se, okej? Ali Nino je dobio poruku. Adrianov otac ga ne pušta van. Opet. Što ima, Kako si, Marinet? Dobro sam, hvala. I znate li gdje je Andre danas? Problem s Andreom i njegovim sladoledom je da nikad ne znaš gdje će biti. Moraš pratiti tragove kako bi znala gdje mu je štand. Kad smo Milena i ja prvi put htjeli Andreov sladoled, 3 sata smo Hej, neko je objavio fotografiju. Krenuo je ka Point Desar. Hajde, Marinet! Sjajno! Moje ime Andre, Andre Glasijer, spajatelj sam srca, uz kuglu ili dvije, naš ljubav za sve, uz sladoled ljubav frca. Moje ime je Andre, Andre Glasijer, spajatelj sam srca, uz kuglu ili dvije, naš ljubav za sve, uz sladoled ljubav frca. Hej, eno ga! Idemo!